Иннокентий Сосин Куобахчаан уонна саһыл Коля уруһуйдуур, детсадка сылдьар кэмигэр киэһэ дьиэтигэр кэллэҕинэ, муостаҕа сытан эрэ араас балыктары, кыыллары бэрт түргэнник уруһуйдуура. Оннооҕор эбэтэ төрөөбүт күнүгэр акула, кит араастарын уруһуйдаан, онтукатын бэлэхтээн, улаханнык үөрдэн эбэтин баһыыбатын ылбыта. Бу киэһэ уолаттар үгэстэринэн уруһуйдуу олордулар. «Коля, үнүр Огдооччу эмээхсин албын киһи ыттааҕар куһаҕан диэн эппитэ. Тоҕо оннугуй? Киһи ыттааҕар куһаҕан буоларый?» Кешик быраатыттан ыйытар. «Билбэтим ээ» Коля саһылы уруһуйдуу олорон хап-сабар этэр: «Саһыл албын, оччоҕо кини эмиэ ыттааҕар куһаҕан. Албынньыт туох аанньа буолуой? Хата, мин саһыл куобахчаан муҥнааҕы албыннаан сии сыспытын туһунан остуоруйалаахпын, ону мин эйиэхэ кэпсиим. Чэ, кэпсээ эрэ Куобахчаан хара төрүөҕүттэн ыла сискэ собуус соҕотоҕун олорбут. Кешик олоппоско дьиҥнээх остуоруйут киһи быһыытынан дьоһуннаран олорон остуоруйалаабытынан барар. Ийэтэ кинини хара төрөөбүт күнүттэн Борбуйун көтөҕө илик оҕону сыгынах анныгар хаалларан баран, атах мээнэ быралгы баран хаалбыт. Өтөр буола-буола атын ийэ куобахтар быһа охсон ааһан иһэннэр эмийдэрин эмнэрэ-эмнэрэ эмиэ атах балай баран хаалаллар. Онтон куобахчаан күнү быһа көтөҕөнү тэллэхтэнэн, муоҕу сыттыктанан, сыгынаҕын анныгар наар утуйан тахсар. Бастаан утаа куобахчааҥҥа туох даҕаны кыһалҕа суоҕун курдуга. Күннэр ааһан испиттэр. Кэнникинэн ийэ куобахтар киниэхэ бэрт сэдэхтик кэлэн барар буолбуттар. Онуоха эбии бэйэтэ даҕаны аны сыгынаҕын анныгар соҕотоҕун тугу да гыммакка сытарыттан салҕан хаалбыт. Кырдьыга, үлэтэ-хамнаһа суох сыттахха күн да уһуна бэрт буоллаҕа. Онуоха эбии хамсаабакка-имсээбэккэ сытан тахсарыттан этэ-сиинэ көһүйэр. Быһата, били эһэм этэринии, эдэр эт-хаан сүүрэри-көтөрү, үлэлиири-хамсыыры таптыыр буоллаҕа. Арай биирдэ куобахчаан сыгынаҕын анныттан тахсан чугас эргининэн сылдьан дьаарбайа түһэргэ санаммыт. Кини ойуур устун атах мээнэ баран испит. Эргиччи олус сэргэх, чыычаахтар ыллыыллар, кэҕэлэр этэллэр. Мастары быыһынан иһэн сырдык уулаах үрүйэчээн уста сытарыгар тиийэн бастаан уулата, онтон бэйэтин сэбэрэтин көрүннэ. Онно кини уп-уһун кулгаахтааҕын, тыыраҕас уостааҕын, өрүүтүн көстө сылдьар сып-сытыы тиистээҕин, кылардыҥы харахтааҕын, бороҥ түүлээҕин тустарынан аан маҥнай биллэ. Куобахчаан санаата көтөҕүллэн, муннун анныгар аргыый иҥинэйэн ыллыы-ыллыы үрүйэни батыһан истэҕинэ, ойууртан уот кугас бэйэлээх саһылы кытары ыы муннуга анньыһа түстэ. Анарааҥҥыта тугу да билбэтэх курдук туттан ньылбаарыйан тахсан кэлбит. Куобахчаан урут хаһан даҕаны көрбөтөх кыылым диэн куттана санаабатах. Хата, оҕо курдук саһылга бэйэтигэр сүүрэн тиийбит. «Оо, тукаам, хайыы үйэҕэ боробуйгун көтөҕөн бэйэҥ соҕотоҕун күүлэйдиир буолбуккун» саһыл албын баҕайытык көрбүт. «Тэһийбэккэбин сири-дойдуну көрө сылдьабын Чээн, сэгэттэйим оҕото, киһи эрэ таптыах, үчүгэйкээн даҕаны эбиккин. Ол эрээри киһи сиэххэ айылаах тугун да суох. Уҥуоҕун кырата, кырбас эт саҕа этэ-хаана диэн суох. Маннык үчүгэй ким оҕотооҕунуй? Куобах оҕотобун. Кырдьык даҕаны, бу кыран бэрт эбит Аны мунан хаалаайаҕын, баҕар, эйиигин Эһэ дуу, бөрө дуу сиэн кэбиһиэхтэрэ. Ол убайдар кутталлаах күтүрдэр, бэркэ сэрэнэн сырыт. Оттон миигиттэн хаһан даҕаны куттаммат буол. Хата, хаһан баҕарар миэхэ саһыл эдьиийгэр ыалдьыттыы кэлэ сылдьар буол. Эйиигин оҕом сыыһын аһатан, маанылаан көрсүөм. Баһыыба саһыл эдьиий! Куобахчаан тыа устун салгыы сүүрэн испит. Арай хара тыа ортотугар сүүнэ улахан тыымпы күөлгэ тахсан кэлбит. Куйааһа бэрт буолан дэлби утаппыт, уу иһэн баран сыгынах анныгар тахсан сынньанаары сыппыт. Күнүһүн куйааһа бэргээбит, үөн-көйүүр бөҕө элбээбит. Күн орто иннинэ аҕай таллайбыт кулгаахтаах, үрдүк тыамайбыт атахтаах, адьархай муостаах тайах оту-маһы барчалаан кэлбит да, бокуойа суох ууга бар гына түспүт. Саһылга тэҥнээтэххэ, холооно суох сүрдээх киэптээх, аарыма улахан кыылтан куобахчаан куттанан мэктиэтигэр сүрэҕэ айаҕар тахсыспыт. Эргиллэн көрбөккө да ыарҕалар быыстарынан түҥ ойуурга түһэн хаалбыт. Күн-дьыл ааһан испит. Куобахчаан саһыл эдьиийи сотору-сотору көрсүһэр буолбут. Онуоха биирдэрэ куобахчааны сиһин имэрийэ-имэрийэ албын баҕайы куолаһынан «Сыччыйым сыыһа, өссө даҕаны этин-хаанын ситэ илик. Бу хаһан улаатан уойуох-тотуох киһигиний? Кытаат, тото-хана аһаа, уой, мин эмис куобах оҕотун таптыыбын» диир. Күһүн тиийэн кэлбит. Түүн лаппа уһаан, хараҥатыйар буолбут. Куобахчаан даҕаны улаатан ийэтин ситиэхчэ буолбут. Биир ыйдаҥалаах киэһэ үрэх саҕатыгар киирэн соҕотоҕун мэччийэ сырыттаҕына, ыарҕа быыһыттан саһыл тугу даҕаны билбэтэх-көрбөтөх курдук туттан ньылбыйан тахсан кэлбит. «Тукаам, билигин дьэ тупсубуккун, этин-хаатын сиппит. Мин сиирбэр саамай сөп буолбуккун. Билигин куота да сорунума, эйиигин син биир ханна да куоттарыам суоҕа. Илиигин атаххын хамсатыма» Куобахчаан саһылы көрбүтэ сирэйэ-хараҕа турбут. «Саһыл эдьиийим, ол хайдах? Миигин сииргэ баһаарынныҥ дуо?» Куобах кутталыттан титиристии-титиристии ыйыппыт. «Эн миэхэ махтаныах этиҥ, ким эйиигин сайыны быһа кэтэһэ сылдьан көрүөй-истиэй, мин эрэ. Бөрө да, эһэ да буолбатах. Эһэ эн уойаргын кэтэһэ сатыа суоҕа. Оннооҕор быыкаайык кымырдаҕастары уоһахтаах кус оҕотун бултаһар дии. Эйигин баҕас сиэбит ырааппыт буолуох этэ. Онтон мин баччааҥҥа диэри кэтэстим. Бука куота да сорунума. Саһыл куобах үрдүгэр түһээри кэлин атаҕын чырбайар. Саһыл, тохтоо, бу оҕону тыытыма, хата бэйэҕин илдьи тэпсиэм, икки харахпар көстүмэ, кэр буол диэн суостаах хаһыыны кэннин хайыһан көрбүтэ, тайах кэлэн турар эбит. Саһыл кутталыттан саҥата суох бэрт түргэнник куотарга барбыт. Куобахчаан тыыннаах хаалбытыгар тайахха махтаныы бөҕөтүн махтаммыт. Онуоха тайах «Тукаам, сэрэнэн сырыт, эккэлэһэбит эрэ барытын итэҕэйбэт буол» диэн өс хоһооно баар, ону өйдөө диэн эппит. Онтон ыла куобахчаан наһаа сэрэхтээх буолбут, кыра да тыастан куттанан, кыырайа көтөн хаалар идэлэммит.